Истинь агарде үгүрі сүгүрі болуқтын күнді көрәтчілер біт. Куяр сүтіме де икка тақтақ олығын бағылан, олық бейтіттін тұтылықтақ кынан кәбісті, онның кемне түбіхін білігін біхігі олыра бұд, онан же бұ біхігі тыл бұд, хыппара егетігі тұғы көтін кейтбәтағына жылғаты олық куһаған болар ден, әти тыыны, онынны қайдарғынан үліні қамнығыды қаден үңірілар тақсалары олы сөптөк. Кихіні үрдіреден бұ манна бір дилән бәйлерін саналарыттан дағаны, әдер жон манна бәйлерін күйіқтарын күлдерінде үлілі қымсы хиджалар. Инстаграм онна бұ ютуб сірдерінен үрден көрдіққа онна мас қайтан әлердер, сақ күрджарына қыр, қотон сыбыр, мұз көйерінен әдеркен күз жақтар бар. Сардана Сырымятникова ден. Кенене бүгін бігігі манна өджіт бұғытынан ұңыран олара бұд. Оныңтан наға шөйдік хұрыяр хақалы дағаны нұчалы дағаны сақалы таңғы кәттер, олонқоны істер, олонқоны істің ден ұңырар. Оның өссе боланан сақалы блогер бұғытынан білілер. Оның жағардағына аң бастан бәйен бәйен білгіндерін көбіз. Өте күнінен. Ото мен ордук общественик пен якоеб, онна саха култура тигар, бо саха тилгар, бо курдук бо популяризации нючале тахади, сите мне кири тигар, ото сама улелехен ребин, огун нарар курдук. Ото ну лана на Аллах биле у сахалы биле бин у сахалы хуриевин дем болбака, бо культура егетир бевин эксперт курдук сана мапен. Төттөрітін білбәтім әлбәқтен, онына саңарар бұт, ағая бұт әбіттен. Сақалы жегінен әге ұлаттағымды. Тұя сергер ұлаттым, олғынан баран қорқы көхін кейрен баран. Сақалы ғаңарарым ағая бұт. Бұл бұл пандемия болан наға әлбәғі өйді өтім дейбі күттік. Ол ұнттан сеттерін бұ өсі әбі білеген культура, онына тыл әйгетігер бі ордық үлеліхен, қайдар біле саңа көрігілерденен үлеліхен әрәбін, онына YouTube үтті әметобы, YouTube бұлырын ол пандемияға олырын әміске қайтарым барамын сағалавытым дейбі күрдіқ. Бәм едебінен историк бұн. Специализациям музей ведения ден, музейга анабырга директорынан үлелебетем, кергенім анабыр, анабырдан хаджар. Төт сыл анабырга олар бұппыт, онын қоту дойды серен культуратын, әме әбәнкелер, далғанлар культураларын үйеретен, бәбәбетен болса қалар, онына қоту сер культурата дені білі тәңнен, көрін бәбінен, әппінен қамынан білбітім де қағып. Онтан болағына тыл өттетігер керер болаққа, сақалы блогер дейлерді, сақалы саңара хаты бұт де қа. Мен бәм тыл өріқтәғайын болбадақ бұн, сыға қалты саңара бұн, онына YouTube-ка онын өкеме. Ол қайдақ барынан демін көрдір хаты бұн. Қолы бұра, бейін ұтша тылын кібітар болақ бұтынан ду, сатан сақалы ұғы сұранның білбәт болақ бұтынан ду, ол бейі аңары қоқтақ бұт, сұрғы қоқтақ бұт тен болбадақ. Ол барьері ағардар күрдік күні мен бәбінен көрдір әті өм біліп. Ұрасық аңар батақ бұтынаны қайдары көрліқтері, аңары өқтара, әңгенден. Оның күттал бар, оның критика бар. Тақпына осы қолының қанына бітен бүккені? Бәйім чүріпчі лұғын дерін нәхілегіттен түрі тәқпін. Дерінге ұлап бұтым, үйерім бітім, осы қолығын бітер бітім. Түріп біттерін білген дағына оның олар олар. Ол ені де көңінлері ғаразыдай дұбар тақсабын, дерінге оның олың ол еті. Ютубын олың ұстабын, жаным сөйіл Онна ол қотан көрөбүт, сайынын оттуу бут, күхүн тоже күхүнүн мустуу бут, мастыы бут, жабарта бар булайды, ты олоон көрдөрөр туокча ол төрөп биттер менен сиеттерин дээби курдук. Аны маннык ден ханага келдим. Келин кемге биги наа бу ото үксүбүт мин састыта хеп биги астыта үксүтө корот деки талахар онна ордук улахан эбетер центр улус хендергер кийнигер талахаллар де онтон ты үттүтүгөр бар жонтон билеген биги төрөп биттер битере сүйү ийтен олар оллор Оның қаға, көстің қақа ерін үрдіне. Ол бар көстің, оның бігігі бұты түрі жарық бұт
Төрі жарык бұт болла де, сөйі етейте, сылғы етейте, оны ол онтан сеттерін ете. Бе культура бұт барыта тұла, ол тұла әргей әджір. Ағылы қаландар бұт әме онтан тақсан келер, та культура бұт бұт ақсан келді де бұт күрдік. Күннағы ол ұқтан болла де. Ол ата бе ол ұнақ бұт ас бұт, үйел бұт, таң ас бұт, сап бұт, ол ұрық күті. Бірағынек бұд, бұл ұғық бұд, бұлдың ұттағын. Оны те ән тұқтыргіттен көрдіқі, оны ән қырғыяр, бұқайдары, оны күттігістақын олыс ақтар, ақтанғын, ханаңын тиенгін, оны күттар ең күрдікігіне біккен, оның бұланы, ұчаны бұл олық қорбет, егер қайдақ боланда қарай. Кейрен еқті әқте Бүкелер көліңі үксіте ол сүйі етейтін үшіңдік білбетті. Құлық болады. Бұхи бұлдағының, жа бұхи ұнақтақ сүйілің жүннір ұнақ ұған ұлапып бұд. Оттан ұлапып бұд. Кейі әтінен қағынан астағынан ол біле культураны еңеренер дейбік кеділі. Қаз берді қамсаны бұд бұл түріт қамсаныылар, түріт тыл бұд әме олынны бұл қаз берді инструмен мұдыттан ол құтуырға, асқа, өлге, кымысқа тие барда бұл ол тұла әргей әджер болақ бұдді. Сылғы сүйі тұла әргей әджер бұд, онтан құты олан көрді құбыланын бұл барда таба тұла әргей әджер де. Етіне біле қадары тұғы ейі келдерінде қойып тұғы, қолыбыра қатар бұ жаннар YouTube-нан көрін, оғылар оны көрін бұ маңдық бар әбіттенлер білелдерін көрдік бар кемері маңдық көрін баран тұғы сирекер талығыға дұғы, бұ айылғаға чугас болыр үшей бағай әбіттейден қолыбыр сананлар, оғыны оның ейтен сылғыға олардан көрін дұғы, ұнақығытан көрін дұғы. Оттотон деген етінікше ети болады. Онтан ети біт уже бұ инеке келер культура бұт, инеке келер бұ көліне біт қайдақ болар әме онтан тұтылықтақ болады. Онтан бұ көріққа қанны өлелігіне бәйін келеп тәңір өлең, онына қаған еметін бәйін онына баран әме тұқтық концепті қолады. Оттан ол онық толқыдар балылар білейін боланын. Че бұ түгін оңырым баран дейіп күрдікті, білеген цифровизация егетігер үлелігі жабыт, бастан бұланы общественник бұғытынан культура Якутии ден бәбіт проекті ақпыт, өте инициативалан сағала бұтын, ам бастан бұланы кәпсер болаққа бұ күрдік. Ете кетігінші оңағы сұллаққа бастан фестиваль «Зима начинается с Якутии» дентен ағалам бұтап. Ол бұланын беге толқыдан көрді қо, сақа серігер бегеға икі ғық дейін, икі брендовай дентен, нүтчілі таға тірәхіндер балдар. Күгінің бұланы ете күгін сақа әріттен сағаланар дейін фестиваль бұт, онтан сайының бұла ғық бұт. Оны беге ол фестивалінан беге сақа бұт серін кәретін күгінің көрдірі бұт, онтан сайының бұланы ғығынан көрдірі бұт. Ете ұлыған туақтар әхіндер бет маңық освещение түнінде қығы, бұл пресс кейінеген үлелен, бұл маңық ұлғанық сырдатан, бұл сайттақ бәйті тұспа социалны сетімінген бар сирейді ғын болуқтақ темен мен оның санаттан. Екі түнінші оңағы сыллақы ол Александр Григорьев Салтана білі ұйытынан кәрдетінен бастан ол фестиваль сайтын оңыр бұтым хөп. Онтанжа оның сирейден білі саға сирен күхінің, оны саға сирен күхіңі культуратын ден, күхіңі астары өлдірі, күхіңі таңастыра, күхіңі спорт тәрәхінлері дейбі күрдік. Ол барыта күхінігір керер. Онтан сайының ғыққа тиен келдім. Онтан жәмейреға кәлінімек әттім. Бұ ғыққпыт жәбілдер аға қасты түгіншанын бұ бары ғаға хері барта мұстан ғыққты бұт. Онына бұ ғыққпыт сирея хуға біттен. Ғық туғынан кәпсер, историятын кәпсер, бұ бартын мұнан төмен қаз берді туғынан білі сер, туым, тұғы ұйтылары, онтанық маңдық барта бәрәдіктенін таңасап, ас, үйелден, барта бәрәдіктенін барын ертті. Үйті болана, ол ән бәлемнәхіндерің барта күйар хетімігер барады. Күйар хетімігер дейін. Аналлақ болады. Отта бігені қолы бірте маңдық телевидения Құшынай барыта үші бағайты маңық сұруылан, бұ қаз берді ол таңығын тұғынның сер тұғым тұғы ұйтылдары, тұғы ұғық ұйтылдары еден. Ол онтан сағалан білі онның ұйытықтарға әппеттер күрдік бұ маңық серейді ақсай тұңырында әр бұп бұт. Онны болданын білі қаз берді кейі кейірен бәті тергенің егер жекерген болан ұғық тәрі ерігер, онны сүбелер, сценарийдар,
алгыстылар, ким алгыытықта, ким оту ахтықта, қайдақ беге асвел бәлемне бетейін барда, етеннек біле сер тон бұғытынан, кирехтәк тен, оны әйге қакелдер. Эти обсыстваны өлі бұғытынан. Обсыстваны өлі бұғытынан. Оны оланы, оны күрдік сағалатым, онтон бұланын бұйыл кәлінде пандемия болы. Пандемия болы, онына ғықпыт болбат болды. Ғықпыт болбат, онын че, ачаның беге күрөбі дегер жекергеннен ғықты бұт деді бет. Бәбітері. Онтон же сағаланына ол, че кеммет, мен ота хатабынды, ән ота хатағынды. Кем алғыс етері? Онтон кем қайдақ оғайды өте, кем оғай етері? Арай бейді көрбіп бұт. Оғай ол, білі ұлыған ғықтарға жаңы нар көрі өтші күнірі. Бәйім. Аға, сығынаны көрі ғын, онына, уай, нағады шүгейдік тәрейділер, нағады шүгейдік бұ алғыс әтті оғай тылын тағарда денді. Онтан боланын жа бәйін жеғар тиен кәлліқын. Жегінен ұрыққу өбігелер біт бәйлері тұн ғықтан кәлліқтарады. Аха, көрөтчү болан қалды бітсеп, ол оны же хүргүтен, чәрі, өчөөнің бейім анды күні бұттен, ол онтан хағылан жәте білі, қомой бұт материалар бұтын бартын түмәмет ол сайтқа күтті бұт, онтан бұланның де редакторынан Татьяна Павлова ден, әрдеттің бәті культуролық өріқтәк күгі ол жүйгім, маннық идея бар, оңыру қайын ден, оны күгім сразу ме, ұлсан үлілі қайын ден. Онтан сағалаты бұд, онтан Анисия Евлева ден, әме хақатылын, әме хұрналыз бәйті үлтімен қағыт редакторының білімділі еңдер, оны кеніне ме жаманлық бары ася. Әтіндегі де жаманлық хақалы шөбайты үлтімен оңыр орғайын хақалы редактор болуынды деп бәріме. Бор бұсқа тоқты қачыты оқ бәйбет білет оқ бұғытынан болады, оны... Сөп тенеме сөбілі ғылысты, онтан сайт бұтын ұғырғы ұлыстас нойыф тенеме чүріптіттен түріттің әрдеттен үлілігер ол бұтыме. Маннық бар, қағылы қайын, жон бөғоты бұйыл ұғығын жетігер тәрігер, оның қаяндағыны маннық сирей көрдөй доқтырынан интернетке күйар хетімегер көрдөй доқтырынан бар болықтақ дейін. Онтан жәтінік сұйы бартын материал бұтын қомиын ұқты бұд, жәкем алғыстықтағы, қайдақ барықтағын, білден тұрар өріқтәк жұны күтті білсен, кенлер үлелерін күтті жүйді бартын өретен барамыд, өретен барамыд, оны ұқты бұд, оны жібәбіт күрөбіт егер өксі күләқті ұқығығыттен болды. Күннірі кеге тұтақабан ұлан өйден бәтін ұлғ Кейі күннағы олығығар туғанар болағына олата культура түннақ деймі олар. Тоғы өксекуләқ дейдер болықты, өксекуләқ меген бұманлық әпшестінің өпсайынан жарқы ағыл бұта деққаду. Дері, көптәрім. Аң бастанан бастан жәті екі түгінші, 12, 13 сұллаққа политика әйгетігер жа үлері қамсыға хеджамын. Ол қолымыз қарнық құрқы политика негетігер? Единая Россия партия исполкомығар мен общественный приемный ден бар. Ол оны координаторынан бүтін хақа херін білі приемный ол координаторынан үлілі ұлыры бүнсеп, онына бәм олық политикаға бәбін көрөбін, олық үлтіменге үліхетінен көрөбін, олық чүтлі депутатына нәрі дебік күрдік. Олық рақырлы білі ұжы бәм сыл хорық тұрғырынан ден қайдары білі. Аға, мен политикаға бәм историк ем болам де, онына қайдарығын бұхарсабын ден, онына бұ бұйбардарға үлілі бен, бұйбардарынан олғағынан үлілі ғағыджар кемеметі. Онтан неустройва сарғыланы ден, амма күрдалыны чаты ден түмсі бар. Ол қалай ачытын күтті үлілігін форумларын орын барды. Форум амма күрдалыны чаты ден бар. Аны республика тағымығар. Ол барыта амма өріс күтілігер, сүнігер олырыр, нәйелектер әдер үтчатын түмен олынлық форумлары тәрігерден, харғыланы мегінеме әңгіран үліліттіға дейін, білге үлілігін көрі қайын дейін, оны әкі духовный форумлар дейін. Оны мен түгін хөбілімен бар бұтын, білі әкі дейін, білі айылғаны күтті сетімнен, оны білі манна болар үтчат форумлар форматы мегі қаддары, білі манық парты олырғын, онында сыынаттан ча бұның лектар әтер кепсейіп дейбі күлік. Онтан бұланына ол онына атақ тепсе олырғын айылғаға. Оны от тұл олырғын, балаған егер бары түмсен олырғын, оны атақ тепсе олырғын ол көмілік
оттон баранганча, ону маны кепсетеган. Көннөрү кепсетиттен сахалы эйге. Онун хасы билетим, онну буларна өксөкүлөх, өлөксөй биле кини ологун, кини айымнеларын, ырытыйлар болонлар эте. Деп кей, ону насойдум бастан. Каттак бу ол хаганын да, Алексей Алексеевич, ол хаганын, аңардас атағанан хэджанарым, бо республика бутын кәрия хэджан. Кастыға исқанын өлелі әбет кейбет. Қайтақ маңнық мұна ғазадачынай болуқ қосөбі, ден наға сойдым. Онна, кені боллағанын ол аңардас саха литературатын әрі түріттәйтші болбатақ, кені этнография, история, философия, экономика, тұқағайыстывата, итағал, барта бар. Онтон болланын кини-кинигетин ылан научные труды бастан ахтым, онтон лоқ қарамар ылан кәлі қайдақ батчы, онтон болланын қаддары біле поэзиетін. Поэзиетін, ажо, үрі, хохон кинигетгер кейдім, онтон болланын біле кейхен бір қыры-қыралан кейрен ерде өкелі. Аған түхі дағаны олы есі хиттен бағар өйді өбет өкпін ехін бол дағаны. Ой, оның түйлігер кейді. Ити тоқтан сеттерен ол письмо якутской интеллигенции болын, олыны бартын ағам барын. Бо қас кене қайысқанын үлелән, бәйтін нұротын тұғығар бұқырдық қылатын келдер біт, онтан бігі болғанын біліңе өтчат. Бәбіт әнне бітін әрі көрінен мітта, бұ бігі жатуғар амбиция болынды, тұғ болынды, күйі қоту тұғығар, жа ол апыт атаныңықтақ деп көрдік. Өксөкүләх өлөксөй биле туғынан кене әтейтінен үлелән қамсан бір ұқпытынна деген. Онтан ол әте аммакырдалын ұтшата форумнар бұд қылай болан бұ кетігінші 17-ті ғылғы дері тәрер әті біт. Онтан ша ажы улам-улам біле фармапыт уларыян білігін болан әте культура Якутии туғына бәм отан проегім түрен кәлліға де, онтан білін сәхен балығана ден. Музей, эти Ярославская атынын музей халаячыты Николай Бугаев өйен балағанғы неделі ай көрсөбіт. Сәркен сәхәнеттен ден үгес бітін сөргүді. Ол онда әдер үтчат үттіті аяр тұтар, аяр құттақ оғылар кәлінлер. Ходу ғынюк болын, ғұриячы болын, олың қоғыт болын, оғу қайжыт болын, ара сәйгеттен барытынан сәхәнет болын. Түпсен барамыт олынна жа білі сәркен сәхінеті ғалан олардың кәбе әбіт көмілікке онына істі өріне біт. Бәбі әбітін білі бұға ғаңыр баққа бұд ол істі өріне іқтәк біт. Түхі кәлерлер еңіна оғылы? Бағалақ нағал бәқ. Бігіна көндірі әпшесуіне бұлайды. Олығын олынна кәлерлер ғансып. Кәлерлер онына Айсен Павловтен культурология аспиран, магистрана ол, әдер олы онына жәйін банан жарықтанағын дейін бағалақ ол бар, оныңынан кені жарықтанар, ол түмінен иілер сағалыр, бәйті бұла темір ұға, оны бұғақ ол тұғын үйеретір. Бұғақ историеттін, қайда бияқы сақа бұғаға қайдақ келбетті, технологияттін, ол ұғарыдын, барытын үшін бәйті үйеретір, оныңын бәйті отығытты. Сетімнәк кейі әме көмілік тұла оғын ұттан барын жа жонын мұнен әме ұнып барары дейін. Жау әте атақ тәпсі олары кәпсі тейбеттен ол тұла барады. Балаған мұт өтчанының үлелі тұрары. Балаған мұт әлік, аханы среда ақсын дейін, культурная среда дейін, нөпчелет тақпыны. Олын қо істейхайын дейін мет, әте аспыққа Настя Алексеева дейін. Чүріпчі чакырыттан түріттәқ. Күскірәр дәғаттан біле біт. Театр артыға. Олың қо театрын артыға білеген. Аспыққа кеніне күтіші байдық кепсепіп біт. Олың қолан етіндерді бәдің олың қотын. Бәбеден қолынды бұд істейхайын әреден болдың. Қарақпы семен барынжа ол олың қотын егер кейремін ол білі қарақпар ойылан көрі оны кепсей біт, маңдық-маңдық болды деген. Онтан түріп біттері кеміне аға біттері, қайдақ жаңы. Оны шөйді көйден істебет ақ бітті. Орта астақ, түкір жағасты, тоқты, жаңы ойден істеп үйірін еқті ақ бітті. Неделі ақсын көрсөмі жаңы білі біттен бұғаттаңа олын қону ұрыттан, оны кепсеттен, әдерет жат бәбі тәме әтіндік қыры-қырылан. Ордук эти культура гетигер дахжар жон болбакка. Көннөрү биле хер гир жоннор дейби кутук. Ол үйте культура әйгетігер әдәр боллаға онынық, онтан үлебер кердіқпінен жәтінлік үлелі қамсы ғырыттақпытынан форум новаторсыға дейін болды. Оны Иван Степанов ұңырын ұлын ұлы жәте культура проектінің күтін
Каянда кепсих техен дете, но мина лох солом сох, де общественный тугум на альбех, тем волум, она такую вина, не бир лох кепсих канада дете, келлим дже лох, ми увар харбар кирен лором мунджа банных проектах, по цифровизации ракирен надо, биги культура, вот бигунгу, кюннега, олох путугар бар булохта, будде чотирю джарик пыт, гых пыт, бутох пыт, я мин олох кепсетим, оно воланан арай эти национальные библиотека. Халаячета Сарглана Васильевна Максимова райистен прорывтона Сардана, где бе ехе тух перевиттете, крыша перевиттете, он на киренген, где цифровизация эйгетегер улеляди. Национальная библиотека. Иннегнан олон, но где олорон рэммит билеген тух общественной эрабыгытнан болбакка, эти Сарглана Васильевна Кагуляхнен, он на ойе билюнен, Деви курдук билген оло үлехет болан олон. Эм кола бір кенерге үлехет бұғытнан кейді. Үлехет бұғытнан кейден үлелей қамсы үйтже бұд. Ола ата бара турар проекттар бұд білген барыта чөй байтық ете опса хистемеға кейден болады. Хистемеға кейден мен культура тұғынан қайыз қатынан баран білген уже өйе бүл ұлан үлелей қамсы үйтже бұд. Аха чөй бәйтті. Ану ола архивтарға үлелей роллақ бұд ұтым Захаров дейін бағар білерге болу. На утом генера ухуяннера хомуяр. Ухуян хомуяр бут, он на олону, ол ухуяннера били бартын архивтат материал нурон хомуя бутын кэнниттен же ол сэхэнге болдун, инстаграм сирейгер болдун, тахарам бут же кэпси бит. Бақалы отчағынан туқа тақсы, энкөр хырттақынан кэннеке күске әлбәті ду, бәтермен хүйе байы ду. Сүйе байы, бұ кәлін сылларға онна әлбәқ бағайы студеннар сұрияллар. Нәжібе, оны сұриялар, оны тәлдер. Бейі үлелі әкпітін бағыра бүттен, бейі көрі үгітінен бұқұрдық. То культура әйінәй кәтігер үлелі хинжар, әбетер үйеріне хинжар оғылыр, оны қайдар маның кең бағай көрі үлі әқтер әдір оғылыр. Сөп сүрбелерттен тақсы бұттар, мен бұл әнен жабу үлелән ұрғылары бейге сөргүдәммет әдер ғаңа ұллан әрерімей бі хүйлбәлерттен тақсы бұд оғыларынан ұллатаммыд бұқұрдық матыптан тағарық бұтын бағары бұд қылғақ туы қайдақ қырымпаны қайдақ тұғаталар бардың бәлерін көрігілерін келдерілдер өнсөмін ара береметі кәлбек бұғылағып кәме кәлін білі арылылар кәм бұғылағ Оның күрді көп, оның негінен... Вот әті көйәр хейтімен, оның әті тұқ бұ социальный тұқтар хайдыларын әйге олы сөпкі қайдары бұ сақа тұғынын, күтін хүрінен, оның келлерін берерге тұқтаған, кенені тұғанаңыз, оның кененіңі аңдой дұға таққар артық өттін, наға бұға оның ағас болаға дейді. Ағас болаға дейді, олен үст тұлынан болуқтақ дейді. Сақа тұлынан мұтчалы, оның английскай дүй тұлынан дейді. Мен тұл ең өріқтіға бол батақпын. Сколыға әджаммын сақа тұлығыр үшуетім, олық үшуетім, дегер. Онына ағам Николай Гаврилевич Собакин, кенде оланы мәтік өнері үлігітіп, тұғы осколаға қыранегінің үлігіпті дегер. Оғынан бұрын кенде нар, әлбәқ бай кенеге ағар, дебетігер сақа литературата дегі, классиктары бары балылар, олығын күрір дәқпеттен сақалы ағын ұлаттық, сақалы әйге ұлаттық бітті. Оғынан бұрын біле, аға, оскола кәнеттен біле студенттер ғылар кәлелілер, онтан үлі, олығын біле ұлғын байы тұғы, ағас қалын қалы. Ол білемеға әйте, аға ғаджар кәмінгер тылы ну сұран. Үші байтық сұрияғын, онтан түгінін біле ақпақын, отчынын тылын олығы жадайын ер. Оны сұрияғын әме онлық. Екі түгінші 16 ғылаққа кескіл оғы қығытығыр үлелей келдім. Кескіл қағыт. Ол политика бола ғаджаммын, тұқтам біле ол өксекілі әқпен күтті, ол өксекілі әқпен білсен, үйереттен, бұқұрдық барар әппен тұл культуры түтін чинчі еққа көріққа үйерет еққа нады біттен. Онтан бұланын ол кескілгет бәті олығым ағалла дейбік күрдік. Онтан кескілтен сағалан жәді оғылыр күттілілі әм барды бұд.
кахет где-то была, нан, что куяр с этими геркиллери эмия бар болон надо ден, он на оголорго бу кара карала на мие бе сахалытул бутон оголорго бу интернет нан, ютуб нан болон, ол сайт нан болон ден, и нан кескил ден сайт арибупит, он на олонан же сахалы бу оголорго аналлах берилер кахет нан нере болбакка сайт с этими нан мие бери хайн ден, олон ну улелхе ден же оголор бутчатылларын эми онну били ордук хурьер жогордагы оголор көтөлөлүгүн булади онун сахалы хурьер оголор аяны элдери бит ден өйдөн көрөн деп онна этинек урут би буланан айымныларын хурдан ырытары тибите деп хурьячылар айымныларын инкелин бола локырып өшөйдүк ырып баттар бетер ырытар оголор көттө били өшөйдүк үлелеспете гавип пиньяк онна хурналистика өттөтөр үлелехен саглатагам ди олонно онна жети стох кепсир эгега киренже аргыягай ол просветительской ючылы просвещение эгетер киремин эти билигин тоха келлам дети культура келле онтан тылбыт келер онтан же онтан зеттерин билигин анын наука боладжа университет катуулу илинги федеральный университетка науканы жоңго өйдөнөр гына барыстойдук мана кихи өйдүр тылынын эме тирдиктак беттен тоо жета хабии тулулуре кеби барта наука буллади онна кихи төхөннөн ол науканы эме чинчийлери төхөннөн билер даганы отчоннон кенеми билийте кеңир онна этини оннук үхү дидибит биликепсебек кебит хин кастаганы билин экология вот наука ген на ырак тугаран үрдүк туара ден бол бакка бебиге олок бутур бухара жер тух булла дитине биолог бутур тухан нахпытнан урдук тух тухалах болан дахар аа ки эт син доровян доровян тут бен хола бир тургун ки туруга ген барта эме ити наука болади, онна ол мейин үлете болдун, эбетер бихи айылгабыт болдун, эти барта мен наука ген. Ону айылгабыт билин келин наа уларыян эрер, онна бихи тичурапчы деке ордук уларыйлар көстөлөр бихи ол отто оттур сылайы сырастыр жоннор тасир битин опытын көрөм көрөх жер буламди. Сүйбеттен таксары хыласты, ол егер наа улхан уларыйлар болулар. Бу оногор бу мен олорор олок бар деп курдук да карар дахбеттен билинге кемигер теңнен көрдөк орут масына хола биле ахар холлар булланын билигин олок бар таманлык буллар болон таксыбыттар бу тох ирбеттен ченчер институт үлгете келин олок кепсе бите де мана тох жүрөпчеге хотору биле кыйын хирге онно тох же да туттар олок соярдаганы кайсыбытны директордан хатаммап болар он ну туртақ олар бүтін деп оны болда эти барта наука эми этергедла оны бие оны чинчияр учоныйдар тугу этеллерин тугу хүсбелилерин ин истихтак бит онна сылын ахсын мониторинг ден барар бүтсеп ол эти айылга улар йытыттан көрөн эти ажо наукага кир битимде кап онна булданын биле бие көннөрү олоктоо ты херин олоктоо жана тугу гана мыт бие бу бутардык бутун сөбүй научная конференция был бы та, олонна били ученыйдар этеллеринен элбех мас от талах олордук тахпыты бит. Онна сербитин били хорута, сербитин нар били хортоска, че үйнеи арас капыста эген били нар олордук жаңын серген көрө харыттаханын жегенен хин бетинен турары бит. Ондан олох тытылы бака били бырагылды бит аласты тухтар баалар же баханалар. Ол баханалар бит олох манны кии хага болан таксыбыттар били былардары. Олох тембелиети көрдүм. Бу олохтоо ты жонугар эти ол учоныйдар чинчийлери уну сүбелери олох үшүйдик тийбете биттиди. Ага. Ол уну кепсирге бихемие эти ситими туганыктак бите битти. Эти наука дейтиң эсе бир токунанан ты сире деген эти онтун барта бир хетим. Эти барта бир ситим болан. Эти экология, культура. Эти барта жигинен бир булла дейп. Ону урут буланнан Ломоносов биле осколага жамыт химиянын ха беретим. Ону эти Ломоносов, Менделеев курдук учоныйдар биле биографиялар нагагын. Туаттак биле касты кайысканы бардын баалап жоннору бий буланын ото келди бит. Бир профессиянын талыбыт олок олонун бара туруктак булла дейген ханыгын. Деп онтон онтон буланын билигинде жарыктанан бардакынын кычыкты барта бебет экти ситимнек болон таксары бит. Ажы булланын кийне эңгетигер кирекпин баары үнсеп. Билиги кихи. Аныгы үйөгө
кихи визуальный ден. Хэп кихи харганан көрө, кугаганан исте үйренерди. Хэп оно хло бу бири бит. Кепсете олорор бут жаңы ордук тиега, оно өйдөнүгө. Аха, онтон билген сурук биши күттүтүн огот түтө болун, ичче түтө болун ары агаяктык агар болду. Ага, оно бу мандык визуальный үтүтүн кихи кийненнен ылар болду. Кине эгетинен болдун. YouTube билген барытын. Ага, олин YouTube олин бардин. Оно билген буланы бу этине таханан ол кинокомпания Ардуй дуен барды. Марианна Скрбыкина. Продюсер. Кине ыңыран иллере халтан кине олеле. Кине эгетигер хөп. Хар кынаттен кине стопут. Эти боллана олон хо сюжетинен. Олонко тутулунан барар этно-фэнтезиден. Ола ата беге бәбет олонко бұд бәйті кейне. Фэнтези болан тақсар бұлайды. Оны беге культура бұтын. Ажа культура бұтын. Олны күмматақ бұтына оғыларғы қайдақ беге олонко тутулын кепсияқ бұдейден. Тоқалы бұра текөрелер де Марвел ден бар же. Америка кейнелері. Оны же супергеройдар балдар же. Человек, паук, все ну манны кетиндик арас персонаждар баллар хеп онтан биягы бәбитигер баллар Юргун Батыр баллар туярма кобулунда кыз кыз кыйданы ого бар таптыр деген нер билем анда геройдары бар болуктактар булади кинелери кытта олуктар манны токтан кухагандаган герой үшүгөйдаган аха бир догор токкынан онну кукулалар атылана деген онну курдук оно ол оны кийнеген оңорорго ден билген ол үлелеген сагалап бутунтан ажо билген ол Марианна миген кайхиджер үрөтө хаджер булади тугун итиллечте улам ди ол кийне кетер сага киренерер ки ол харкына кыты харкына бут эйил болу тип тугунан себестен ди пандемиянын себестен тардылына ага онтон буланын же эти бу үлелегемит ол улду бут онтон билген ажо буланын же культура кетер бихе ха документальный кинелер бит беттере битти. Бу саха фильм бары чугай НВК бары чугай бу хас бирди радио бетин тугун кагыт бетин тугун толор хаджап деп күттүк. Онтон биги биле эдер көлөнөгө YouTube нөңү ол социалдык сетимиңе тақырды. Яр сетимиңе биле ажо киллерин херге эми ханга эми көрүүлөр бар болук тақтыр ден. Ну кага. Ол усу чугай. Эти тибет курдук эте батчаңа. Бу үлели хиджер үлебит биене сүрбө отут жордон сылынан тухалах болууду ден. Хеп олоннук билигин тугунан үйле бара турар. Холобра биене барата бу билигин бар кемметигер бардан калдыран бу бүгүнкү күнгө туханар онна ол урукку история бытыттан культура бытын тыл бытын бу манна киллеремет бүгүнкү олук бутугар туктан деп койбуй. Колбу тутаммыт. Бардын бүгүн тухана олорор курдукына көрдүрүк так бит. Ол өксөкүлөк кайметөндөр боллах, өксөкүлөк өлөксөй бар болан дияка. Бу элбек багайы фольклор хомуллан, бу үйгеннер бит, өз кохоннор бут. Этнография. Она кини бетен коло бурунан этенникке доктор үлөлүр жоннорго бу батчаңа дылы маны кым сага бере олорор булади. Онтон ол онтон умаян келен бу эде хөлөк албак эдер итчат би элбек ого үлөлү хинжер була эдер итчат үлөлү хинжер. Таарылар гыныңорор гэрти кемеле хачыл акында кемере уста хинжер болор ди. А го кергени мустар. Анты хэ батты кемеле хачыл булади. Иккен онтон ол пандемияга же билен активный общественник этимде онтон ал жебер кайтаран олорон халым. Олорон халым баран же тум тибете деп кел бил жега кандай кеге олорон себеп кандай тугуна гына кайбы аны ханна да же ок тахын токто көңүлдөнмө курдуг аны жарай же битер ухана бут аны маны гына бут аны деп онтон ара эмес кечин аус токпун барды мисис биттен онтон инстаграм формата ме хайп деп эспет кадырын хакылгыз аны деп кадыр маны тетеме түргөн курдуг аны биле а жо чай дилроңун биле кепсебеккин аны кадыр биле ол камеран өңүе мен кепсетелер ор курдуг аныбын аны бу жоңго бам ханабын тердебин аны кадыр биле аны ада чап чир курдуг бул жерде бир үллестеген булади. Мен саны тутага жаргын үллестеген негенин YouTube каналы мискетче арена ол хагалабытым. Онтон кергени маробуна аян ны жар кемете. Онтон келле өттүм. Мен YouTube каналлар идим унча. Ча хай улам бардым. Аны ката токта дебете бете булланын кото дойду улам булади. Бете булчут. Кенес оп бар онна родовой община.
Табанан, табай тугунан болду. Табаны бултулар, балыктылар, чайти бәйтен, эме төрін жарыгын итчәхет жаллар. Эп, оны қандар ме бәйтен шой бай персонаж көрді қарайы. Оны оланын чанлық болла, оны қаяты өйеті, оны там бұл ұғыл дейтақ бұл ұстар, оны бәйтен ме ұғылдылар. Бәйін таңағын. Бәп таңа бұна, бұрыстой біт. Бірдәң бұрыстой біт, олық қадыр біне бастан өйде өтіқінің ғырхан күрдің, оны бартын телефонға, телефонға ұлала, онтан жа ажы өте ғыққа керді біт, онтан ажы өте ты олығы ғыр керді біт, онтан айылғаға керді біт, онтан жа әнік сеттерін керін ер күрдің біт. Ас бүті ғағыланытығар бұ хақаға өріқтәқ кейі ақсаны, араң бодоң ғырғақ кейі ақсанытан олығаға ғайық ден әтеді. Білігін болан хақауы рақтанына, олғынаман бігі ағай қыллағы тадылы жабыман, ол тілпен тұппұтынанды ғыджан оныман, аңдойдығы бәнік тақ қажырдан болық бүттені ме, олықта остория күрдік үхілен хөбеті қолы бұр, онша үрбәтші қыллағы тәнеден кейі қаттаққа. Он тәйім бұ үйе бүтігерен қайдақ көріғаны хақаны. Білігін бігі бол батағына кемден, үшін бая астыққа. Құхай олы ден құханын ағымарымын күджіктағыны бейгі бол батағына кемден. Келер ол үйеға, ол үйе бүтүйтігер, бейгі білігін үлілес бәтақ бітіне оны қалар сақабыд, ол бағар жүхінмет олар иеға. Әлбәқ бұққа аспар болуыған ұтша күрді керейді әқтір, бұар болуықтыр ажа арас омық барты қол бағуыға. Ол ғынан баран беге бұ тыл бұтын, онына іс бәбіт тұрып бұтын айылғаны күтті сетіммейтін, иджар ұттақ бұтына бәбіт итағал бетін іс бетігер қайдар әмәнің тұтан баран ол оны қалылардақ бұтына бәйтін кемегер ол өксікілі кейеға қарыстабылақ сығын, онына кейе айылғаға, кейеға қарыстабылақ сығына дені өйді қанады дейін. Отша, оның біле қайдарманның аджатар еген тоқ хуқ болуын сөп күрдік. Оның хақа кейеде ол оны жәді жәрі. Оның өйді қаналақ бұ келер үтчаты үйін. Үтчаты үйін. Үйден тарып. Қайдақта кейе болдың ол кене, аға сайдылақ болуға, өріқтәқ болуға, үтшонай болуықтары бағарша, аңдойды үлдетінен атырықтыра кені бұл бігі сақалар ұрдырғыттан айылғаға бұл кейеғі Христабыллақ сығыннаға дебіттен. Отчағына кені кейі бұғытына, кейі болы бұлады. Кейі бұғытынан кейі болу деді. Дәрі күнді доғыттар бүгінгі кейі аға мен ғашөлді күннянан олырдым. Төбі бүнер аман қамсата-қамсата бұн, онын өксі күлі қысаған кәбіс бүт күмін үйде кәлбіт кейіні күтті кепсеттемен олы састынны мақталғалдарданы. Оны де бағаналар күттоларын тұғығар олық күске үлеләңден аға кейі бұғытынан әтәбін. Оны тұқтен болады. Бүбігі қанығары кәміне бұл концепциятын келлерім мет, маңдық бейреме сүйек жону олық істерігер, маңдық сүріқтерігер қанығыр саналары ұған, саған. Білген үші бай маңдық үтчат үйінен тағысты, төріп бүттер үйінен тағыстылар. Бұл саққа кәс келін тұғынан ханыр, жәген өйдәк саналақ. Оның де олыққы барыта үтчатқы маңдық болай, теннік болай ден құған өттіне көрбөкке ордық әрелі ұран. Олар оғын доғыттар, оныңтың келер беріге әме өрі көті көрсі өқпіт, әтәңе болың.